Medo gbe na ame sia ame, medo gbe na ame sia ame kekeŋ eye megada akpe na nɔvinyewo katã nɔ míaƒe moviewo kpɔm, nɔ míaƒe videowo katã wo kpɔm. Akpe na mi, Mawu neyra mi. Eye mi nɔvi dɔ si gava mia gbɔ. Mebe mada akpe na mi. Ee, megagblɔ nya vevi ɖeka na mi. Ee, nyitsɔ kɔ menɔ anyi kɔa, nyemenɔ aƒe me o kɔa, ye ko nye ƒe landlord enɔ koklo wum, ewu koklo. Vɔ nye ƒe landlord-a, menye koklo. Ee, yi megbɔ mekpɔe wònɔ koklo wum ma, nyemenya be nye koklo wòlé o. Nyemenya be tɔnye wòlé o. Ta, kaka mava nya kɔa, nye ƒe landlord yɔm be mava kpe ɖe eŋu míaɖu kokloa. Ewɔe vɔ, ta be makpe ɖe eŋu míaɖu kokloa. Ta kaka manya kɔa, nye koklo ma metsɔ heɖu, metsɔ heɖu nyuie, meɖu nyuie, ezã do vɔ. Nye koklo medzo gbɔgbɔm aƒe me o. Ye ko nye ŋutɔ medze mɔ, edze mɔ, edze mɔ nye koklo dzi, nye koklo dzi, nye koklo dzi, nye koklo dzi. Ye ko medo ɖe nye ƒe landlord-a ƒe ɖukpo dzi. Kɔa, ye ko mekpɔ envelope aɖe le ɖukpoa dzi. Na mesusu be ega le envelope-a me. Nyemenya be envelope-a ɖe enukpekpewo deme da ɖi nam o, nyemenya. Kɔ metrɔ envelope-a kɔ. Eye meʋu envelope-a kɔ. Ye ko mekpɔ be nanewo le eme. Ye ko medo hie ŋudoɖoe kɔa, landlord do ŋlɔ nye ƒe ŋkɔ ɖe nye me koklo fɔtsi wòflɔ le koklo ŋua, eŋlɔ nye ŋkɔ ɖe edzi da ɖe envelope-a me. Eo landlord gbe dzi nam. Landlord gbe dzi nam. Kɔdzi mede yi kɔ, wobe BP. Mewɔ nye me BP fu ɖe me koklo le landlord wua ye. Eo mi kpɔ nye ne ɖa. Eo landlord ewu mi.